Haino hai kephek manwi chama baniya khlaima kasumungo ongkhorkha amchaini nukjak sijak lukurok. Patimung Teliamura thana bai khopjak Rajnagar amchai kwrak sal horo. Teliamura thana bai khopjak Rajnagar amchaio tongnai Sagor Bormon mungwi sikla khoroksa sal kolok romwino amchaio thwijaknai kephek manwi drugs baithangbo chao tei amchaio bo phalwi tongo, baniya khlai tongo. Khursathai kwlaio. Swkango bo uairwi bai o siklani mungwi Teliamura thanao kok siljakmung manjak tei police uairwi bai romwi alongo chopjak. Phiyaba haino hai yogwi thangwi mani yagulo teisa kephek manwi chao tei phalwi tongo. Amchaini lukurokni kok siljakmung Sagor Bormonno o drugs phaltanibo baniya khlaitanibo buma Anita Bormon baithang chubachu khlai tongo. Paithago kwrak sal horo khe amchaini lukurok drugs phalwi tongmani jorao Sagor Bormonno dadak sidak romlaikha. Kok siljakmung o salono Sagor Bormon tei buma Anita Bormon kwrak salni horo amchaini kwrwngsa jatini nogo thangwi choprokha. Yagulo Sagorni nogo hablaiwi amchaini lukurok gereplaikha tei kephek manwi khobwi Sagor Bormonno romlaikha tei Teliamura thanao koktwma horkhe Teliamura thana police phaimani yagulo police ni yago yapharlaikha. Amchaini lukurok kwthalaiwi drugs baniya khlainai Sagor Bormon tei buma Anita Bormonni mungwi Teliamura thanao kok siljakmung rwlaikha. Amchaini lukurokni kok siljakmung manma logi logino police Sagor Bormonno romwi thanao twi phaikha. Police amchaini lukurokni kok siljakmung khwnawi logi logino amchaio thangwi chiri naikha tei police ni bwkhaktwi kha kwchangma kok mankha. Teliamura thana police ni bwkhaktwi o kha kwchangma kok manmani yagulo tong kwchang kiphilwi phaikha amchaio. কার থেকে কিনস তুই? হ্যাঁ? চাকমা থেকে? চাকমা কার থেকে কিনস? এই নাম ক, কিছু নাম রাখবি। হ্যাঁ? হাত দে। বুঝি না? সাদ্দাম। সাদ্দাম কিতা হুসেন না কিতা? কি হইছে ঘটনা? সকালবেলা মানে হে ড্রাগস বেচছে, ধরছে, তারপরে হেরে থানাত লয়ে গেছে। দুপুরবেলা খুব বকাবাধ্য করছে মা। তারপরে দিয়ে অখন আনছে ছুটাইয়া আইনা ওই তাইনরে, তারা তাইনরে জালে রেখেছে ঘরে বলে মারতো। তো তাইনে চিৎকার কইরা, মুখের ভাষা কইরা, তাইনে চিৎকার কইরা বাইরে আইয়া পাড়ার মানুষ সবাই জড়িত করছে। কতদিন ধরে এরকম এলাকাতে ড্রাগস? বহুত দিন ধরে। তো কি ড্রাগস বিক্রিও করে? বিক্রিও করে, খায়ও। নাম কি? মা জড়িত আছে লগে। নাম হইলো সাগর বর্মন, মার নাম অনিতা বর্মন। এখন আপনারা কি করছেন? এখন আমরা পাড়ার মানুষ সবাই জড়িত হইছি, আমরা সুষ্ঠু বিচার চাই। আমরা পাড়ার মধ্যে এমন উশৃঙ্খল আমরা চাই না, কারণ আমরা সবাই ঘরে মেয়ে ছেলে আছে, আমরা এটা বিচার চাই। এখন হেরে কি পুলিশ নিয়ে গেছে নি? পুলিশ নিয়ে গেছে, ছাইড়া দিছে। এখন আবার পুলিশে আমরা খবর দিছি, পুলিশ আবার আইছে। কোন জায়গা এটা? এটা রাজনগর পার্টি অফিসের দিকে ঢুকে বেলগাছটা নিস্টার।